Yo yo yo, Lego lagi, Lego baru. Sarang heo adik-adikku semuanya. Jumpa kita lagi nih adik-adik. Wow. Banyak sekali hari ini ya kan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bingung Kak Iben nih adik-adik. Mau yang mana mau Kak Iben buka ini adik-adik? Yang mana ya? Ini atau ini ya? Wow, ini aja lah. Yes. Ini dia. Bagaimana Dedek? Cocok dengan pilihan Kak Iben? Pasti dong. Dengarkan suaranya. Serisik gitu. Sia. Dedek, apa kabarnya hari ini? Baik-baik ke? Alhamdulillah, syukurlah. Semua dalam keadaan sehat walafiat. Hari ini Kak Iben mau buka Lego baru lagi nih adik-adik. Seperti biasa ya adik-adik, kalau mau menggunting, nah seperti ini harus didampingi orang tua. Tajam soalnya guntingnya adik-adik. Dan sampah buang pada tempatnya. Satu lagi adik-adik, sebelum kita merakit, please subscribe my YouTube channel. Please subscribe video-video Kak Iben ya. Wis. Oh my god. Apa ini adik-adik? Wow, gambarnya seperti pesawat tempur adik-adik. Keren ah. Semalam kemarin kita merakit pesawat yang membawa bom. Dan sekarang Kak Iben dan adik-adik mau merakit pesawat tempur. Waduh, makin keren aja nih Lego-Lego nih ya. Makin banyak macamnya. Coba kita lihat nih adik-adik dalamnya bagaimana. Nah, ini dia Zrezing. Banyak warna hijau, warna putih, dan ada lampu warna merah. Combat aircraft, pesawat tempur. Siapa yang mau berperang nih adik-adik? Ada nggak yang mau berperang? Seperti Kak Iben. Lanjut adik-adik. Ini dia. Ini adalah pembawa di bagian bawah nih adik-adik, bagian bawah pesawatnya. Biasa itu ada kanan kiri, apa dong yang di bawah? Ayo, selain sayap. Ya, betul sekali. Boom, dia kanan dan kiri. Mudah-mudahan negara kita tidak akan pernah ada perang lagi ya adik-adik. Keren. Ini sayap kanan dan kiri. Tapi ini pesawat tempurnya terbaru adik-adik. Modelnya canggih. Kalau dilihat dari gambar, canggih banget gambarnya adik-adik. Cobalah lihat nanti ya. Kalau sudah jadi pasti adik-adik suka. Oke, ini bagian belakangnya dulu Kak Iben rakit ya kan. Untuk bagian belakang agak ribet, agak rumit, tapi Kak Iben pelan-pelan merakitnya. Seperti ini dia, ada lampu warna merah. Pokoknya sistem tempurnya sangat canggih. Nah, kalau Kak Iben lihat sih seperti pesawat luar angkasa juga ada. Kalah jet-jet yang terbaru dari negara-negara yang ada sekarang ini. Kak Iben sok pinter. Bisa aja nih Kak Iben, padahal cuma lihat merakitnya ya kan, melihat. Ya, begitulah adik-adik. Namanya juga Kak Iben. Adik-adik, terima kasih sudah nonton video-video Kak Iben yang lalu dan yang akan datang juga. Sambil menonton, tangan adik-adik bisa nggak tekan like dan subscribe. Biar Kak Iben ya pokoknya makin seneng lah kita buat nanti, atau merakit nanti yang keren-keren lagi lah. Pokoknya begitu ya. Oke, terima kasih. Nah, ini udah ke bagian depan nih Kak Iben adik-adik. Udah jadi tadi bagian belakangnya. Iya, ini kalau adik-adik pernah lihat pesawat tempur itu kan ada kacanya. Berhubung kita ini nggak ada kacanya, cuma kelihatan tempat duduk pilotnya, senderan belakangnya. Nah, seperti ini
seperti pembalap mobil balap. Nah, itu senderannya atasnya yang warna hitam, dan yang warna merah tentu diibaratkan sebagai pilot. Nah, gitu adik-adik Kak Iben yang cantik dan ganteng. Sudah kelihatan belum? Udah hampir jadi nih. Tinggal sedikit lagi untuk moncong pesawat depan seperti ini, dan warna hitam ini adalah moncongnya. Kalau adik-adik lihat nanti pasti tahu. Jadinya keren. Nah, wis sudah jadi adik-adik. Pesawat jet tempur Lego Ninjago dan pesawat tempur terkeren di abad ini. Siapa yang mau jadi pilot? Apalagi pilot pesawat tempur? Wih, pasti adik-adik sangat pintar ya kan? Nah, ini dia adik-adik, panjang. Ini dia Kak Iben mau bandingkan dengan pesawat pembom yang kemarin kita rakit bersama-sama. Iya, ada temannya sekarang. Ada 2 pesawat kita adik-adik. Pesawat Legonya ada 2. Asik-asik. Keren. Ayo, mau pilih yang mana nih adik-adik nih? Oke, ini lebihnya kita simpan dulu ya. Nah, sekarang mau Kak Iben banding-bandingkan dulu biar adik-adik memilih nih mana yang disuka. Coba lihat, ayo, mana, kanan atau kiri atau kanan? Keren banget warnanya kan, gagah. Karena ada warna hijaunya jadi gagah kelihatan adik-adik. Warnanya cantik, gagah. Ini dia adik-adik 2 pesawat yang rakit bersama-sama kemarin. Kemana? Pilih mana? Ini pesawat pembomnya, copot. Nah, ini Kak Iben sampai gemeteran megangnya. Soalnya Kak Iben baru lihat ini ada pesawat tempur Lego. Nah, ayo. Memang bentuknya cantik adik-adik ya, mirip hampir sama yang aslinya ya kan. Kalau ini pesawat betul-betul ada dan besar, wah pasti adik-adik suka naik kalau diperbolehkan naik ya kan. Terima kasih adik-adik sudah menonton video-video Kak Iben yang lalu-lalu dan yang akan datang. Mudah-mudahan kita selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu ceria, selalu mendapat rezeki yang berlimpah. Semoga dalam video ini adik-adik semua terhibur ya. Senang melihat video-video Kak Iben, like video Kak Iben, dan subscribe video Kak Iben. Ini dia adik-adik. Terima kasih semuanya ya adik-adik sudah menemani Kak Iben merakit. Terima kasih semuanya. Dadah adik-adik saya.